Үтүө киэһэнэн, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Такси өҥөтүнэн туһаммат киһи аҕыйах буолуохтаах. Ханна эмит суһаллык бараары гыннаххытына эбэтэр нэһилиэктэн улуус киинигэр дуу, куоракка дуу киирэрдээх буоллаххытына, бэйэҕит көлөҕө суох буоллаҕына такси өҥөтүнэн туһанаҕыт. Онуоха такси сулууспатын дьэ хайдах талаҕытый? Төлөбүрүнэн көрөн дуу, эбэтэр төһө эрэллээҕинэн көрөн дуу? Ити икки ирдэбилгэ сөп түбэһэр такси биһиэхэ Саха сиригэр төһө элбэҕий? Уонна хайдах дьаһаннахпытына такси үлэтэ тупсуой, саахал аҕыйыай. Ити уонна даатаны ыйытыыларга бүгүн биһиги бу студияҕа хоруйдуохпут. Телефоммут нүөмэрэ 412 38 97. Чэ, кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ билигин көрөөччүлэрбит санааларын истиэххэ. Такси өҥөтүнэн төһө туһаналларый уонна хайдах ыаналыыллар эбит? Такси, такси, вези, вези. Улуус таксиларын өҥөлөрүн ким хайдах хуоппардааҕыттан диэххэ хааппылар. Эмиэ да үчүгэй хуоппардар баар буоллар, эмиэ да куһаҕан ыксаабыт хуоппардар баар буоллар. Отон мин оттон бэйэм үөһэ Бүлүүттэн араарбар холобур таксига ыҥырабын. Бачча чааска ылыахпыт дииллэр. Мин даже миэстэбин хакаастыыбын, бу миэстэҕэ барабын диэммин. Ону аһаа дииллэр. Онно диэн олорунабын. Ону утуйдум, онно манна тохтуубут, инньэ тохтуубут диэн эрдэттэн эрэтэллэр. Онно, онно тохтооммут чэйдиэхпит, манна тохтооммут чэйдиэхпит. Ол иһин мин оннук курдук уже план, планнанан бараммын утуйабын, онно тохтоотубут диэн туран кэлэбин. Онтон манна кэллим, адрespар түһэрдилэр. Онно бүттэ. Ирдэбилгэ эппиэттиир диэхин. Мин ирдэбилгэ эппиэттиир диэхинибин аха. Билиҥҥи таксистар олоҕу утуйбаккалар сэрэхтээх баайдыгайынныыллар. Уонна көрүммэттэр ин аарыһуолларга иначынан халаччыбыт. Бу таксист киһи үгүс массыына иһигэр холобура пассажирдарын олохторугар эппиэтинэһи сүгэр. Онно туох да кистэлэҥэ суох, оннук эмиэ баар суол. Холобура бу бэҕэһээ кэлэн баран сырдалталааҕынан холобура киһи олох хойут кэлэн сырдалталааҕынан эмиэ баран иһэр. Оннуттан оннук утуйбакка, ханньаммакка сылдьар эмиэ мин эмиэ туох чыһыныбын. Сэрэхтээх баа буолла дии. Онто техника, особенно бу кыһыҥҥы кэмҥэ иһин биэр көрүллүөхтээх. Онон холобура кини ол 11-гэ 12-гэ кэлэн баран техникатын көрүнэн баран хаска утуйан сарсыарда бу түөрт чааска туран гарааһыттан хамасын таһааран пассажирын хомуйара. Ити ити холобура баар суол. Ол туһугар мин долгуйбаппын, тойх таксист буоллаҕына бэйэтин үлэтин билэр. Оннуттан киһи дьон тугар тугун эппиттир буоллаҕа, дьэ мин онтон куттаммаппын. Такси, такси, вези, вези. Чэ, кэпсэтиибитин хаалыахха. Мин ыалдьыттарым бука диэн эмиэ арааһа таксинан туһанаргыт буолуохтаах. Таксига олорсоргутугар кутталлаах туһуохту диэн ханыыгыт да биирдэ эмитэ. Чэ, кими бастаан эппиттиир? Таксинан туһанаҕыт? Туһанан, аха. Чэ, Владислав Владимирович, эн таксига олороргор ханыыгын да ол туһунан? Ата мен ханыыбын, оннуттан официальный таксинан туттаатыбын. Ити оннуктарын ыҥыраммын. Официальный такси өҥөтүнэн. Надежда? Аан бастаан киһи тугу таларарый? Массыына түргэнник кэлиэхтээх, онтон сыанатын көрөр, онтон ол бу араас боппуруостарга. Оччону ити куттал диэн эйиэхэ бүтэһик турар. Ото миэхэ да буотах элбэх дьоҥҥо инник буоллаҕа. Аха, чээн билигин тибээн тускун айтаҕын. Эһиги? Гайылар эмиэ таксига олорсоргут буолуо. Олорсом ол оттон мин бэйэм туспун этэр буоллах биһи хокуон үлэһитэ буола быһыытынан массыынаны мин хайан да ыйытабын бу киһи көҥүллээх туһуох туу даже базаҕа бэрэбиэркэлэтиэхпин сөп бу маннык массыына дьиҥнээхтик ити көҥүл ылбыт туһуох туу туох киһиний суопара кимий ханныгый ханна олоробунуй хайдах айанныыбыный бу массыына туругун көрөбүн таһыттан хайдаҕый онтон айаннаан иһэн эмиэ көрөбүн бу киһи төһө хайдах айанныырый онтон дьэ этэргэ дылы миэрэ да ылыахпын сөп. Эн формата да буоллаххына иһин биир онну көрөҕүн. Иһин биир көрөбүн. Тоҕо Онтон диэтэххинэ ол такси докумуона хөп ту хуох ту диэн диспетчертэн ыйтаҕын да кимтэн ыйтаҕын? Диспетчертэн тута ыйтабын. Мин маннык маннык айанныбын, маннык көҥүллээх киһи миэхэ кэллэҕинэ биирдэ айанныбын диэн. Уонна оҕобун илдьэ сырыттахпына миэхэ кэлээскибин бэйэм илдьэ сылдьааччыбын. Онно оҕобун онно олордон маммын онно тэҥҥэ айанныбын. Сөп. Таксиста биирдэ таксига олороҕут да? Аха. Дьэ онно хайдаҕай эмиэ итинник бэрибиэккэлии үттэ эбэтэр чэ худургу киирэ олорунан кэбиһэҕит. Онтон үксүн билэр киһигэр. Билэр киһигэр олорор. Аха. Эһи бэйэбэт үчүгэйдик билсэр. Бэйэбэбитин үчүгэйдик билсэр. Аха. Эһиги? Куорат дьоно хыанатынан көрөн айанныыллара олор үксүлэрэ. Үксүн бастакы очередь Аныгы туох олох ирдэбилинэн. Дьэ биһиги бу кэпсэтиини бүгүн тоҕо таһаардыгыт диэтэххэ халлааммыт сылыйда. Инньэ гынан суол. Сиэккилэ ньуурун курдук буолан хаалла, инньэ гынан дьэ харах тэстэринэн ыытыы буолла. Ити уутуйар ууларын домнон туран, ити кэмҥэ олус кутталлаах. Онуттан сөбүлэһэр буолуохтааххыт уонна такси өҥөтүгэр улахан уларыйыы киириэхтээх диэн дьэ билигин сурах-садьык бөҕө тарҕанна. Инньэ гынан дьэ туох уларыйыыны күүтэбитий? Хайдах буолуоҕай диэн бастаанчы Владислав Владимирович быһааран биэрэргэр. Туох уларыйыы киирээр турар? Опсайынан инникитин ылан көрдөххө, биһи үлэлиин курдук үлэлии тура олоробут, разрешениены биэрэ олоробут. Урбаанньыт буолуохтун наада или тэлтэлээх киһи буолуон наада. Любой многофункциональный центрга кэлэн заявление суруйаллар. Бile диэн паспора, массыынатын докуменнара уонна ити урбаанньыт буоларын туһунан докуменнары наадалар. Ити уруккутун курдук, туох толарыйта суох. Уруккутун курдук биэрэ олоробут. 2012 сылтан бу 11 сылга 69 сокуон такыгыттан 4 тыһыынчаҕа 171 разрешение биһи биэрдибит. Бу ол иһиттэн былырыҥҥы сылга 15 сылга 600 төрдүн биир разрешение берилинне. Ол этиэхпин баҕарабын бүтэһик сылларга интернет агрегатордары наһаа күүһүртүлэр. Олор буоллаҕына разрешениета суох дьоннору ылар иһин түгэннэрэ бааллар. Ол иһин официальный таксиларбыт эмиэ туохха кистэлэҥҥэ барарга бааллара эмиэ баар. Былырыын мониторинг оҥорбуппут. Ол курдук 2012 сыллаахха такси бу тэриллэригэр бу Дьокуускай куораппытыгар сүүчэкэ туох тэриллибитэ. Такси службалара ааһа. Улаханнар, кыралар ити араастар. Онтон буоллаҕына билигин бу уоттан көрүппүт 15 сыллаахха где-то уонча такси хаалан турар, официальный таксилар. Ол ата туора күлүккэ баран уже үлэлии сылдьаллар. Кыайан конкуренцияны тулуйбаккалар. Ити урбаанньыта уһукчаннар киирэннэр. Уонна бэрэбиэркэлэригин ыытабыт, межведомственная комиссия тэриллибитэ былырыын өссө прокуратураны ыйын кытта ыкса үлэлиибит. Бу ГАИ үлэһиттэрин кытта эмиэ бэрэбиэркэ ыйын ыыппыппыт. Онно түбэспит дьоннор хомуйуох иһин разрешение туох этилэр. Миэрэ тардыллаллар. Онтон ити лицензията суох айан иһин айаны билигин тохтотор тохтотор ити туох дииллэрий? Миэрэ. Миэрэ күүһүрдэ диэн этиэххэ сөп дуу эбэтэр уруккаттан оннук этэ дуу? Онтон ити этиллибитин курдук 2012 сылтан биһиэхэ Саха сирэ сокуон үлэлиир. Ол иннинэ була 69 нөмүнэ федеральный закон киирбитэ Российская Федерация үрдүнэн. Ол онно буоллаҕына этиллэринэн анал таксиларга, ол эбэтэр көҥүллээх таксиларга штрафтара барыта олохтоммута, үрдэ улахан штрафтар. Ол иһигэр буоллаҕына көҥүлэ суох дьоннор таксилыыр буоллахтарына би үөһэ өттүгэр шашка диэн баар дии. Холобура, үрдүгэр уону уурдахтарына, онно биһи протокол оҥоробут уонна суутка ыытыбыт материал оччоҕуна 5 тыһыынча штраф көрүллэр. Ити маннык шашката суох буоллаҕына штраф төлөннөр. Суох, төттөрүтүн шашка уурунар, ол гынан көҥүлэ суох буолар буоллаҕа дикини. Уоран таксилыы сылдьар диэн сөп. Онтон буоллаҕына ойоҕоһугар эмиэ уруһуйдаах буолаллар шахматнай диэн дии. Уол оннугу эмиэ бэйэтэ уруһуйданнаҕына эмиэ 5 тыһыынчаҕа штраф. Ол суутуурааҕынан эмиэ. Ону ким уруһуйдуохтаах, чуо ким эрэ уруһуйдуохтаах да? Суох, бэйэтэ көҥүлэ уруһуйданан сөп буоллаҕа. Эбэтэр лицензията суох эрээри диэн. Аа, лицензията разрешениета суох эрээри. Онтон буоллаҕына разрешениета суох итини шашка да ылыммакка, ойоҕоһун да уруһуйдаммакка билин ити ити эппит интернет агрегаторынан дуу эбэтэр төлөпүөн нөҥүө дуу билин оннук таксилыыллар. Ол онно страва хомойуох иһин билин пока оннук суох үчүгэй страп биир 14 точка биир диэн статья бар, участковайда толороллор, биһи эмиэттэн тэҥҥэ үлэлэһэбит. Ол страба 2 тыһыынчаҕа диир. Ыстараап бычыгайга курдук. Онтон ол оннугар буоллаҕына көҥүллээх таксист бу путевкатын бэчээт сарсыарда медкомиссиятын ааспатаҕына эбэтэр техническэй көрүҥүн ааспатаҕына 30 тыһыынчаҕа ыстараап. Ол иһин ити күлүккэ түһэллэр диэн ити Владислав этте. Ипаларын хабан бараннар лучше маннык ирдиэххэ Разрешениены биһиттэн ылаллар уонна налоговайга тиийэннэр уһуллан кэбиһэллэр. Үлэлээн бүттүм диэн. Разрешением 5 сылга бериллэр. Онтуган илиилэргэ тута сылдьаллар. Уонна бу ГАИга тохтоттохторунан тугалары көрдөрө-көрдөрө сылдьаллар. Мин бастаан сокуон киирбитэр манна официальный такси буоллахпыт. Ини гынан бэйэтэ массыына дьоннортон эмиэ оннук туох көрдүүр этибит. Онно хайааннар онтон куттананнар чисто бары уже хин элбэх бастаан элбэх киһи туох буолбуттара, оннук ИП буолбуттара. Онтон бу билим бути бу ити агрегатор үлэлээбитин кэнниттэн бары уже чувствуйдаахтар дьэ туох. Манна дьэ косой битте. Инньэ гынан билигин уже чисто бары ИП-тан таҕыстылар. Билигин ону аҕыйаара киһи хаалан хаалла, оннук дьиҥнэр официально үлэлиир дьонно. Билигин чисто бары, конечно, үчүгэй буолар. Туохтан ортон кинилэр туохтан көҥүл көрдөөбөттөр. Саамай киирдиҥ да правалаах буоллуҥ даҕаны регистрацияҕын да үлэлээн киирэн бараҕын. Нолуок да төлөөбөккүн, туохха даҕаны хайаабаккын. ГАИ да тохтотон кинини туох да диэн хайыр дакаастыыр кыаҕа суох. Дьэ, оччоҕуна дьикти балаһыанньа үөскээн хаалла. Маны хайдаххынан мантан Ото бу эппиттерин курдук чэпчэки налог иин төлөөбөттөр, соответственно, дьоннорун ыҥыра тураллар буолла дии. Чэпчэкинэн туһананнар. Сыаналара да чэпчэки. Сыаналара чэпчэки буолар. Ол суотугар биһи официальнай таксистар оҕустарабыт. Бу официальнай таксиларын налогтарын төлүү олороллор. Ону булайгылар булаана неофициально үлэлии сылдьаннар биһи дьоммутун илдьэ бараллар буолар. Соответственно, биһи оҕустарабыт. Биһи налог да киллэрэрбит кыччыыр, туох да хайбыт. Интернет Госдумаҕа билин ол иһин тини көрөөрү гыналлар дии. Ити балаһынньаны Россия үрдүнэн эмиэ бүтүннүү инник буоллаа дии. Ону ити интернет агрегатордарга ирдэбил туруоруохтаахтар дии. Уонна буоллаҕына ити көҥүлэ оһох таксиларга ыстыраабын үрдэтиэхтээхтэр эмиэ. Чопчу бүөн тыһыынчаҕа тиийэ диэн хоруйбуттара. 5-6 төгүл диэннэр дии. Онтон буоллаҕына төттөрүтүн көҥүллээх киһиэхэ бу барытын налог төлүүр киһини арыйы кыччатыахтаахпыт диэн хоруйбуттара пока. Ол Онтон интернет-агрегатор диэн биһиэхэ саха сиригэр биир индрайвер эрэ. Ох, элбэх бааллар. Элбэхтэр да? Хаста бааллар. Дьокуускайга биэс интернет-агрегатор үлэлиир. Онтугабыт зарегистрированный хиддэрэгин атын-атын Атын-атын куораттар индрайвер Дьокуускайдан. Индрайвер эрэ Дьокуускай. Индрайвер эрэ Дьокуускайга бар. Аха. Маннык ити уларыйыы кэнниттэн дьэ эһиги билигин хайдах дьаһанан эрэҕит? Оту биһи эмиэ хаҥа сокуону күүтэбит. Ол сокуоҥҥа интернет-агрегатор диэн тугуй уонна туох эбээһинэстээҕин диэн суруллуохтаах. Ол иһин биһи эмиэ улахан үлэни оҥоруохтаахпыт. Минтранс баҕар көмөлөһүөҕэ диэн туох баар көҥүл хайдах биэрэрбитин суоппардарга. Сөп, Надежда билигин ити темаҕа төннүөхпүт. Интернет агрегаторын бастаан тэрилтэлэригэр бу тутулуга суох туохтар водителлэр түмсүүлэр диэн этэ. Онно ким баҕар баден туохтааҕар бу правалар бу килиҥин Сөп, итини билигин халгы кэпсэтиэхпит сөп. Надеждаҕа шаттл биэриэхпит. Билигин көрөөччүбүт кыттыһар. Истиэхэҥ эрэ. Алло. Алло, истэбин аха. Аха, биһиэйин истэбит. Ыйытыылааххын? Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Маннык Элбэх баҕайы киһи ИП-та суох уонна көҥүлэ суох таксилыы сылдьар. Бу дьоннору ГАИ сотрудниктара хайдах контроллуулларый? Тоҕо диэтэххинэ ГАИ сотрудниктара проверка таҕыстылар диэтэхтэринэ бу дьоннор бары сүтэн хаалаллар. Бүттэ да? Бүтэн. Аха, чөрө. Тон эппитим курдук итиннэ анал үлэ ыытабыт, рейдэлэри ыытабыт, холоро участковайдары төлөлүүбүт, эбэтэр буллаҕына угаадыгын диэн баар, эбэтэр министерство транспорта бары Общественниктары даҕаны тохтубут. Прокуратура да көмөлөһөр, онно анал үлэ барар. Ол кэмҥэ эппитин курдук сүтэн хаалаллар, эбэтэр ол аҕыйах ыйын туттахпытына хомойон пока страва кыра эппитим курдук. Ити ити WhatsApp игин ити бэйэ-бэйэлэрин сэрэтэллэр. Бу уулуссаҕа үлэлии сылдьаллар, связь, бу хуолга таххан үлэлии сылдьаллар. Онто ити дьэ ити алтуон тохсус хокуоҥҥулар ии кириэхтээх диэтибит Итиннэ биһиги бу республика өттүттэн этии киирдэ дуо? Итиннэ тугу эмитэ биһиги кыттыстыбыт. Былырыын улахан общественный совет такси тэрийбиппит. Министерство транспорта биһи буоламмыт, БГИлар буоланнар, прокуратура буолан, управление госавтодорнадзора буолан, Министерство предпринимательства эмиэ үлэлэспитэ уонна общественниктар үлэлэспиттэрэ. Ол түмүгүнэн резолюция ылыммыппыт. Туох диэн Госдумаҕа уонна федеральнай Минтранска ол резолюциябытын ыыппыппыт туох диэн уларыйыыны бу 2016 сылга төһө кыалларынан түргэнник киллэрэ охсорго биһи именно бу тохтоторго буоллаҕына туох кистэлэҥэ кэлиэ оттон ыстыраабы ыйын үрдэтэргэ эмиэ суоруммуппут уонна ити уопсайынан ити балаһыанньалары барытын көрүөххэйин диэн. Онто ити ыраах ытар улуустарга холобура ити ити Томпоҕо айаннаан тиийэллэр дии. Өймөкөөҥҥө наһаа ыраах дии. Итинник игин били маннык ыраах сытарбытын игин учуоттаан туох эмитэ бэйэбит өттүбүтүттэн уратыбытын бэлиэтиир гына этиилээхпит туһук ол хокуҥҥа. Ата ити проблема бар. Итиннэ мүөлүлэһэ олоробут. Ити чааһыгар буоллаҕына туох федеральный закон о безопасности дорожного движения диэн бар. Ол онон тул туһананнар суоппардар уопсайынан ответственный буолуохтаахтар уонна баран иһэннэр ити туох аҕыс час аҕыс чаастан элбэх айанныахтааххын. Һин биир утуйан ылыахтаах. Утуйан ыллаҕына киһи уже үчүгэйдик айанныаҕа. Ти утуйбаккалар туохха киирэллэр дии. Итиннэ ди туох диэн бар. Тахограф диэн киллэрбиттэрэ дии. Тахограф диэн билим булап уон эбэтэр аҕыс үөһэт аҕыстан үһэ миэстэлээх масналарга д категориялаах масналарга билин ирдэнэр дии. Улат автобуста. Автобустар, автобустар, ити холобура омук автобустара бааллар. Ити тахограф диэн ити барбыт сирин кээмэйдиир счетчик. Төһө айаннаабытын, бу киһи төһө тохтообутун. Уһулга айаннаабытын, ити туохтуур устар. Прибор диэххэ тахограф. Ону төһө аһынньаммытын диэн. Холобура, холобура кини хуоппар тохтобула хуох түөрт чаас айанныахтаах. Ити 15 нүөмэрдээх Минтранс хокуонунан. Түөрт чаас тохтобула хуох, түөрт чаастан үөһэ тохтобула хуох айанныах хуохтаах Хынньаныахтаах дьэ. Хынньаныахтаах 15 мүнүүтэттэн эмиэ кырата уһуктук хынньаныахтаах. Ол кэнниттэн эмиэ айанныыр уонна иккилии чаас буола-буола хынньаныахтаах дьэ. Онтугутун ити туохтуур. Холобура, мин тохтобура турдум дьэ. Уонна Амматтан ити сайыҥҥы түөр ардахтаах бэстии иин алталыы чаас айанныыбыт. Оччоҕуна кэлэн иһэн ол аараа туйабыт да. Итиннэ Утуйуу диэн буолбатах. Аҕыйах мүнүүтэ хынньанаҕын. Иннэ ол иһин икки уоппар ирдэниллэр ити ыраах айанна. Хөп, онтон кини оннук 5-6 чаас айаннаабыт була хайдах ханаат? Уонна уонна Онно уже туспа туох окуону кэһии буолар. Трудовой кодекс диэн бар. Режим труда и отдыха диэн. Түөрт аҥаар чааһынан бириэмэтинэн ыстыраап ааҕар дьэ. Ох, түөрт чаас айанна маһайын ханьаныахтаахын диэн 15 мүнүүтэ. Онто алхы айанныахын хөп була мен күн устата. 15 мүнүүтэ ханьанаҕа. астым Онтукайын дигинен ол уже ол үлэ быраабылатын кэһэҕинэн. Холобура биһи түөрт чаас үлэлээн маан хасыр да эбиэккэ барабыт те ханьана аһыы диэбик. Ол курдук эми үһү үлэлии олордох этти массыына ыдар. Эбиитин Оны ыарахан үлэ, ыарахан үлэ. Ыарахан үлэ, мээнэ Олус буолбатах элбэх буоллаа. ити хуолтан туорааһын, утуйан хаалааһын. Биһиэнэ уазикпыт тоҕус миэстэлээх холобура. Аны аҕыс миэстэлээх киһи оччоҕуна мин ыһынньан олордохпуна кэлэн аастаах пассажирдарым бары ол киһи көһөллөр. Эн икки хуоппар икки Киниэхэ биэрдэнэр итирдэбил. Хим биир баар дьигинэ. Аҕыс Ол миэстэлээх гынан ман кини тахографы пока ол кинигэ киллэрэ иликтэр диэн. Чо кини кэлэн күлэ күлэ ааһар пассажирдарым Оннук тахографа хуоппула кини оннук ааһар. Иккис киһин ылаҕын очоон эн иккис киһин оннук буоллаҕына. Аны инне улахан уларыы эмэ киириэхтээх. Минус один пассажир буолар. Сэттэ тыһыынча бар очоона үс аҥа дин үллэстэбин онно иккис киһин ыланна. Аны холобура үксүн итинде категориялаахха профессионаллар сылдьаллар буолла. Автобус диэн буолар буолла дьэ. Онтон булаана Б категориялаахтар үксүн любителлэр. Ону туох диэххит? Оттон Хокуоҥҥа эппитим курдук ити В такси диэҥҥэ В категориялаах киирэллэр. Ол эбэтэр аҕыс миэстэлээх халла дии. Онно стаж ирдэнэр дьигинэн үс сыл диэн. Ол гынан баран ти урукку ити этэллэрин курдук кини стааһын дьигнээҕинэн көрбөттө. Бу хаһан быраабыл бытыттан дии. Ону баҕар ол киһи үс сыл анараа түөр ыламман төрүт да уруулга олорботаҕа да буолуо. Бу хайын олорбута буолуо. Онно баран кэллэ икки сыл ааһар. Ону өссө биитин ол үлэҕэ алар киһи көрбөтө да буолуо. Ол иһин дьигинэ инньэ ирдэбил ити үлэҕэ алар киһи хаччы төлүүр киһи дуу эбэтэр ол диспетчер дуу кинилэр ин үчүгэйдик көрүөхтээхтэр эбэтэр биһиги нөҥүө дуу ГАИ нөҥүө дуу. Инньэ хайдах Службалар оччо үлэлиэхтээхтэр буолла. Үлэҕэ работодатель курдук буолаллар. Оннук курдук оччоҕуна эрэ биирдэ ити арыйдаҕына. Үлэлэһэбит киһи холура постоянно үлэлэрин киһи үлэҕин испииһэк түһэрэммин хотон бэрэбиэркэлэтээччибит бука ГАИга тиэ. Маннык маннык киһи ханаатыттан биэрэллэр холура. Курдук холобура. Үлэҕэ аларгар көрөөн ма киһиги? Дьону көрөттүбү биһэ. Ол тахографы хааңыттан ирдиигит? Тахограф оттон Д категорияны буоллаҕына биһиги былырыын былырыҥҥаттан киирбитэ дии. Былырыҥҥаттан киирбитэ Д категория. Онтон В категория була еще былаанныыллар. 2018-тан дии. 2018 сылтан тосту ити тахографка уларыйыы киириэхтээх. Итиннэ буоллаҕына бары ити дьону таһар, ити, ити В категория диэн этээччи. Итилэр игин бары киириэхтээхтэр. Тоҕо диэтэххэ иһин биир дьону таһаллар, дьон олоҕун олордон иһэллэр, ыраах айанныыллар, иһин ол иһин бары онно ол сокуоҥҥа ирдэниэхтээхтэр. Ити Усайынан саҥа киири биһиэхэ ыараханнык киирэр. Дьигинэн була олус туһалаах ити. Кэнники бэйэҕит сөбүлүөххүт, эһи үлэҕэ бэйэҕит наар хуоппардыах суоҕу, үлэҕэ ким эрэ ылыаххыт, ол киһити хонтуруоллуургуту да үчүгэй буолуо, бу киһи төһө айаннаата, ханна тохтоото, хас бензини кутунна, ханна тиийэн түргэтээтэ, бардын онно этэргэ дылы кини кэпсээн биэрэр эһиэхэ. Онон дойдутугар ити киирбитэ ыраатта ити тахограф. Сөп, ити тахограф туһунан өссө халгы кэпсэтиэхпит. Билигин рекламаҕа тохсуубут, тохтуубут, ол кэнниттэн дьэ, баһаалыста. Үтүөкэһинэн биһи такси үлэтин туһунан олох үөһүгэр биэриэ кэпсэтэ олоробут. Дьэ тахограф диэн ити кэпсэтэн хаҕалааппыт мааҕын хантан ылаллар ол тахограбы? Хайдаҕай уонна ол биир сиргэ турар мал дуу эбэтэр массыына иһигэр сылдьар дуу? Анал мээнэ ылла даҕаны туохтаабаттар туруорбаттар. Итини буолла лицензиялаах ити анал үлэһиттэр ити туруорар дьоннор туруораллар. Оччо тэрилтэ бар онон дьарыктанар. Анал ити ФСБ-тан ити көҥүллээх дьоннор. Защиталаах бэйэтэ криптографическая защита диэн. Онно ол ким да киирэн туора ханныгар мастерской хуоппар бэйэтэ киирэн хасыһар бырааба хуо. Ити барытын ти устан иһэр, бу киһи төһө айаннаабытын устар, төһө айаннаммытын устар. Оны хайдах да киирэн уларытар. Ол устубутун ким көрөрүй? Ол Ол барыта аппараакка уһулла сылдьар. Ол онно буоллаҕына туохаты бу надзорный биһи бу көрөбүт Министерство транспорта көрөллөр уонна бэйэлэрэ бу таксилар холобура механиктаах буолаллар. Или бу предприятие директордара. Олор холобура бу киһи төһөр ахырытта, ханна барарытта контроллууллар. Төһөр уруулга ыытан испитин, хиннэммит туһуохту диэн эмиэ контроллууллар. Кыаналаах буолуо ол тэри. Алтын тыһыынча почти. Быһа холоон алтын Хас тыһыынча. пассажиры тиэйдэ хаһабаҕаның дэтиҥи? Алтын диэн наасан ылааҕа бүттүн. Алтын тыһыынча диэн сүүс пассажиры тиэйхана. Ол биир массыынаҕа алтын тыһыынча алалдыбын да? Наһаа гыналах. Аны сразу почти сразу көрдүүллэр уонна оллаана самое главное туохла. Холобура тахограф туран баран бу айаннаан иһэн мин чааһым туолла түөрт чаас. Тохтоон сынньанар кэммэр аҕыс аҕыс миэстэлээх УАЗик кэлэн ааһа турар. Оччо мин пассажирдарым паникалыылла баһарар. Онноор киһи лишний раз туалеттаабат даҕаны. Айаннаан иһэн, айаннаан иһэн. Э, көрөөччүбүт кытта истиэҕиҥ. Алло? Алло. Алло. Истэбит? Аха. Яра. Мен вопрос ыйтары гынабын. Дорооболорум. Дорообо. Маннык вопросу. Ити холобура мииннэттэн мииннэттэн Якутскайга дылы сылдьар таксистар ыраах баайа расстояние холобура тыһыынча полтора тыһыынча километрдаах иргэ холобура ити техникалара УАЗик машинанан айанныыр этилэр билим мунан омук массыытынан хаайа хаайыс диэни тиэйэллэр аҕыстыы уончалыы киһини тиэйэн бараллар Онтулара буллана бу тиэхиньикэлэр сыаналара холобура билиэт сыаната республиканан сыаналарынан дуу учеттанан дуу или ханныгы таксист бачча сыана диэтэ даҕаны этэн кээһэллэр дуу. Сыананы ким быһаарар диэн? Ким быһаарар? Аны туран буллана сыананы диэн, аны туран буллана туох диэн. Хаҥа дьыл хаана Дьэ боруоста сыанабыт үрдээх боруоста икки бүк үрдээх хаалар. Ити тоҕо постоянно тааһы эрээрилэр эмискэ байыһыананы үрдүтэн кээһэллэрий? Устудьуоннар буоллуннар, кыра оҕо буоллун, хаччыбыт үрдээх хаалар. Аны туран кыра оҕо буоллаҕына биэс саастаах оҕо билиһэн билэ курдук төлүүр курдук Кини кинини хаччытын кыччатыахха баар этэ буоллаа дии. Сөп. Өйдөөтүбүт, аха. Чэрэ сыананы ким быһарый таксига? Сыананы быһыллыбат. Бэйэбит. Бэйэҕит. Бизнес, конкуренция бэйэлэрэ быһаараллар. Хаҥа дьылга тоҕо үрдэтээҕитий? Спрос элбиир. Холобура, мен үрдэтээччи Үрдэппэккит да. Үксүн пассажирдар бэйэлэрэ үрдэтэллэр. Хайдах улаата? Холор куорат кэнэн Оту үс тыһыынчаҕа бара сылдьыбыт киһи хайдах мин түөрт тыһыынчаҕа бүгүн барабын диэҕэй бэйэтэ баҕаран туран. Иһин бир ол таксинан бараары таксига аяк буолан хаалла. Хаҥа дьылаҕана. Дьон ирдэбилэр биир. Дьон дьон ирдэбилэ буолан хаалла. Бу дьаатылар. Ити холобура оҕону оҕоҕо тоҕо сыананы түһэрбэккит Оҕоҕо дьэ хайдах наа. То холобура миэстэбит ограниченное было. Ону була оҕо иһин бир спецсиденье олорор. Ол аты миэстэни занимает. Хайдах да гыммытын иһинэн Урук былаана маннык олордон баран көтөҕөн олорон баран барар билин ирдэбил була олохатын бу гайыт түттэ. Холбура гайылар ирдииллэр оҕо спецсидениялаах буолуохтаах. Биэҕэ тонуршайды быраппыт суох. Ола тоҕо миэстэни ылар буолла даҕаны иһин биир улахан киһи. Конечно, улахан киһи курдук. Ону булан эти пассажирдар өйдүөхтэрин наада, олох өйдөөбөттөр. Алқас ылан баран кырчаттахпытына улахан киһи хаалаалап. Улахан киһи хаалаалап. Аны туран была албынныылар, холобура, пассажирдарын эмиэ. Эппэттэр оҕолоохпут диэн. Эн ыла тиийбиккэ была перед фактом туруораннар бу оҕолору таһааран ол биһи көтөҕөн илдьиэхпит. Ону ону сокуон ону көҥүллэммэт буолар. Биһи страптанабыт. Биһи правабыт быһаллар. Ону быһаара сатыгын олой өйдөөбөттөр. Аны бу холобура ГАИга отдел пропаганды диэн баар буоллах. Онтуга таһа күскө үллиэн наада быһылаах дии саныыбын мен. Тагидахана булана. Кириэһилэни биир дьэ булахати алҕаска баар. Отон бар биһиэхэ. Сорохторго бар, конечно, ответственный родителлер туохтарын дьэ. Да, олоргун, потому что оҕо диэн киһи булла дии, хин бир, хин бир тыыннаах духа. Ону була холобура мин этэбин хаан баҕарар. Оҕо эмиэ киһи булла дии, ол иһин относитесь как к человеку диэн эпти. Өттө билигин хин кэлээскэлээхтэр ини. Балай да бириэмэ ааста дии кэлээскэни ирдээбиттэриттэн ыла. Э, креслоны. Оҕо кириэһилэтэ билигин ирдэнэр. Ону кириэһилэтэ уох сылдьар хуоппарга ыстарааба үс тыһыынча буолбута. Ол иһин билигин дьоннор үксүлэрэ кириэһилэнэлэрин дьэ буолан эрэллэр. Аны хороҕор кириэһилэлэригэр олордон бараннар оҕолорун туттарбакка барааччылар эмиэ баар буолаллар. Оннук кэһин биир ыстарааба үс тыһыынча болар. Оҕото иһин биир туттарыахха наада кириэһилэҕэ. Оччоҕуна бу кириэһилэлээх этэ ол иһин бу саахалга оҕо эчэйбэтэ диэн элбэхтик көрдөрүөххэ, кэпсиэххэ наада эбит. Оннук түгэннэр элбэх буолахтар. Оннук элбэх була. Күн ахсын кэпсиибит оттон бу иһи нөҥүө даҕаны, араадьыйаҕа даҕаны, телевизорга даҕаны. Таксистар бэйэлэрэ да кэпсиэхтээхтэр. Дьиҥинэн буоллаҕына, дьон киирэн олордо, бу такси хоппара самолет курдук буолуохтаах дьиҥинэ. Ити ити маҕан эппит тахографтар ити хара дьааһык диэн курдук эпти. Ол барытын кэпсиир кэнники дии. Ол иһин кини буолаана дьон олордо ман кэпсиэхтээх. Бу биһи Ити мааҕын уол эппитин курдук үчүгэй үөһээ Бүлүүгэ бараллара. Мин бачча чаас айанныым быахалаан, манна тохтуубун, инньэ тохтуубун, бары кургутун баанын, оҕолор кургутун баайын, уонна бу маннык-маннык түгэҥҥэ маннык буолар, манан тахсыаххытын сөп иин диэбит курдук барытын биллэриэхтээх. Дьиҥинэн. Онуттан кэккэ ити үөһээ Бүлүүлэр үчүгэй баайта этэллэр диэтэ дии, ол олус үчүгэй. Эп, иһэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ, истиэҕиҥ. Алло. Алло. Здорово. Здорово. Истэбит. Бу мин ГАИ үлэһиттэрэ боппуруостаахпын. Бу тахографы ити эттигитче. Аны буолла бу ГАИ үлэһиттэриттэн ыйытыам этэ. Бу тахограф диэн холобура бу биһи олохпутугар киллэрдигитчи бу. Уонна бу биһи суолбут эппиэттиир да онно. Стоянкалара туга. Холобура мен бу, например, аҕыс чаас айаннаатым, суол туту турунам испэппин буллай. Уонна холобура хас биирдии киһи любой киһи ыллар эрэ иккилии уопардаах барбат. Сөп? Ону холобура ити боппуруой ыйытаарына. Барытын инник киллэрэллэр киллэрэллэр уонна Сөптөөх ыйытыы. Трассаҕа чахчы трассаҕа хайдах да эн баҕарбыт сиргэр эмиэ тохтообот буоллаан. Сөптөөх ыйытыы. Тахографы биһи киллэрбэтэхпит бастан Министерство транспорта Россия киллэрэр. Ону быһааран биэрим уонна Министерство транспорта үлэлэһэр бу. Владислав бэйэтэ кэпсиир. Тупсайынан сөптөөх ыйытыы. Ыраах айанньыттыга маҕан эмиэ ыйытааччыппытын курдук ыраах айаҥҥа былырын правительственной комиссияҕа по безопасности дорожного движения диэн бар. Бу Сахабыт сиригэр онно буоллаҕына ити федеральнай тэрилтэ салайааччыларын суол көрөр туох ФГУП Упурдор Вилюй Лена Колыма кэлэ сылдьыбыттара. Онно ити стоянкалары усанан быйыл үчүгдүк көрүөхтээхтэр, чинчийиэхтээхтэр. Уонна ити ыраах айаҥҥа уопсайынан былырыын эппитим курдук общественный советка буолбут резолюциябытыгар ол Министерство предпринимательства эмиэ боппуруос туруорбуппут. Уопсайынан урбаанньыттар ити хоту түөрин киириэхтэрин баҕарбаттар. Ити Бүлүү бөлөҕө түөр хайдан аҕай эрэр придорожный сервис диэн. Ону биһэн нарат түгэр эмиэ хайынарыкпытын баҕарабыт. Эмиэ тохтоон, сынньанан, аһаан ааһалларыгар, хонон ааһалларыгар ити. Ону урбаанньыттар була барбаттар. Аҕыйах массыына хадьар дииллэр. Ол иһин буоллаҕына бүгүн кэлиэхтэрин баҕарбаттар. Ону Министерство предпринимательства линиятынан субсидия дуу, туох дуу көмө дуу көрдөрөр бу ыһылга көрүөхпүт диэбиттэрэ. Ону эрэх-турах эрэллээхпит аҕыйах урбаанньыттарыттан көмө ылаллара буолуо. Уонна туохта ити хотут түгэригин придорожный сервистар айаннаралларын туһугар. А так ити туохтара ылсыахпыт. Барыта. Аммаҕа ханнык массыына сылдьаат уаста? Уазик. Оттон массыына хаһан уларыйыаҕай? Холобура, иһин билигин омук массыыналарыгар иһин көһөн эрэллэр дьэ, үчүгэй автобустарга. Онто уларытааччылар уларыталлар. Биһи УАЗикпытын сөбүлээн УАЗикпытын биэрбэппит. Отечественный автопром. Эһиэни суолгут суолгут да куһаҕан эбит. Сайыҥҥы төр Россия экономикатын поддержкалыах. Билигин биһитини наоборот давигин ол бу тахограф аннык маннык. Дигинен ити тахограф чин УАЗикка заводтан бэйэтэ бортовой компьютердаах. Онно бар параметрдара данныйда даже хастаха уоттаабытын кытта бар. Массыына хылыппакка яннаабытын кытта бар. Тоҕо бу дублирующий. прибор турарылар эбитэ буолла диэн. Ити тахограф туһунан ханнык хокуҥҥа баарый? Ити Минтранс 36 нүмердээх. Уонна ити Минтранс эмиэ 73 нүмердээх. Онно ити УАЗ массыына туһунан этиллибэтэх. Онно ити бу кэлиҥҥи ити бу тахсар массыыналар заводтан бээлэри уже тахографтаах тахсаллар. УАЗикка баар буолар да. УАЗикка уже баар буолуохтаах. Буолуохтаах. Баар буолуохтаах. Технический регламент Улахан ити автобустарга уже массыыналарга уже бэйэтэ тахографтаах туран уже обязательно требование. Ол онтон ол онтон ирден киирэн барыйдылар буоллар. Билигин ити УАЗиктар эмиэ уже инник тахкыахтар. Технический регламент диэн бар онно АБС ити тормозтара, туох бар тахографтара, игин раз прибордар барта киириэхтээхтэр хаянна. Ити хас сылтан буолар? Ити 18 сылга уларыы улахан уларыы киириэхтээх. 18 сылга. Билигин да иһин балай ыраах. Тахограф куһаана диэн онно олбура ограниченный бириэмэлээх түөрт час холбура. Ол ону аһары кыратык бардын уже ыстыраап. Тахограф ити сынньалаҥы эрэ көрбөт. Аны ити массыына ити бензовоз ити оҕону таһар ити автобустар igen ограничение били алтон километр үөһэ айанны уохтаах. Скоростарын эмиэ көрөр. Ону эмиэ көрөр. Ону эмиэ кини аһардаҕына туохтуур хэрэтэр. Хэрэтэр уонна устар. Бу контролирующий органы көрөбүт. Бүгүнү көрүөхпүтүн сөп, бэһээҥҥини, иллэрээ күннээҥҥини ааспыт нэдиэлэни көрөммүт бу уже кэһиитэ көстөр онно баар. Ити холобура мин тохогурап турардым барда. Ыстыраап төлүүртэ холо булуох. Баран иһэн холобура мая тохтоттулар холобура вот тагайылар. Бирибеккедир маллаахтар да Тахографы да. Тахограф бэйэтэ туохтаах распечаткалатан распечаткалаан таһаарар. Кассовый аппарат курдук туохтаах. Ону кини маннык суолга бербеккелээн ону көрүөн сөп да. Көрүөн сөп. Ону бырааптаах. Бырааптаах. Бириэмэ боҕону ылыһы диэн. Бу хайын хайын хоруоптан биһи холобура тахсабыт батта. Аммала бары тэҥҥэ тахабыт дии. Сайын тиэбит маяҕа. Бес таксины бэһиэмитин тохтотоллор. Чэ, холобура бу беслени мин олоробум дии батта. Бес мэһэ ыстырааптан аары туохха эрэ иһин түбэһэм ыла. Ол ону олороргор почти час олор. Онно бу дьоннорун дьэ дьааланаллар. Оттон хөп булла кинилэр саччы төлөөн иһэр дьон. Саан иһэр дьон буоллаҕа. Саан иһэр. Аны була уазик кондиционер деген суох итии онно онно баһаам. Ону дьигинэн кини чэ икки киһини тохтотон баран кэнники үс киһитин ыыта кэбистинэ. Аны үскэ. Онну хатана да. Вот, то хит ол биир кэмҥэ тахсааты. Ото паромтан бары бииргэ тахсабыт. Скоросту бары кэнэ биир. Оннук айаҥҥа да көҥүллэн ба. Бэйэ-бэйэтин очоона күрэхтэһэр буоллаххыт. Быыл бөҕөтүн таараҕыт. Аспайл ровно моя длы. Күрэхтэһэн дьэ оннук маннык саахалга да тибэһиэххэ кутталлах График тема Ото тахограф бу массыына дьаммытын биллэрэр да эмиэ. Массыына тохтоон турбутун биллэрэр. Уон тохограф дьаммыт буоллаҕына? Оһох алдьаммытын диэн биллэрбэт. Кини трассаҕа олорон хаалый. Тохтоон турар диэн хынньалаҥын көрдөрөр. Оччоҕуна бу киһи аары хуолга дьаннаҕына батсааба хуо хатаммат. Батсаап хабар эрэ буоллаҕына өссө. Ким даҕаны били хуолга тохтообот. Бар баттон. Оннук бар. Ким да кимиэ да наадыйба бу массына дьанна тохтоото уонна дьонно бэйэтин кыһалҕата. Ити улахан ити массыыналарга ити ити оҕону таһар ити автобустарга ГЛОНАСС диэн баар спутниковая связь. Итинэн кинилэр сибээстэһиэхтэрин сөп. Ханнык баар иттэн ити WhatsApp игин ити тиийбэт сотовай сотовай телефон игин тиийбэт сириттэн иһин холобура. Алдьаннаҕына уже сигналлыыр би алдьанныбыт дии. Ону диспетчер анал диспетчер көрөн олорор кинилэр ханан айаннаан иһэллэрин, ханна тиийбиттэрин, тоҕо тохтоон туралларын. Анал диспетчердер ол даже бааҕыгар хас литр бензин хаалбытын көрөн олоруохтар ол ГЛОНАСС көмөтүнэн. Отто эһиэхэ маннык үлэҕэ айаныларгытыгар оннук кэпсэтии барар дуу? Киһи киһиэхэ көмөлөһүөхтээх, суолга турар киһиэхэ хайаан да тохтоон ыйыталыахтаах, тохтоон олорорун диэн. Ото хуоппар киһи холобура туга ылла. Хуоппарга хэмби көмөлөһүөхтээх. Холобура Эһи оннук көмөлөһөҕүт? Ото тохтохтохуна тохтууллар бу хэмби. Бэйэ-бэйэбитин билсэбит. Хороҕор тохтооботтор эти, Бүлүү эҥэригин айанныыр. Биһи нэһилиэнньэбит кырата тамолуга. Эттере тыһынча булар биһини. Эһи бэбээтин бисап. Биһи бэбээтин бисибит. Анаранга, конечно, куораттар. Онно была федеральный суол, биһини республиканский суол була. Ол биһи бэбээтин көрөбүт тааната биһини уже почти маялар визуально да билэлэр. Бу ага бу амма таксита не сразу билэлэр. Нөмерин де. Нөмерин да уже они уже Аны багажникпыт тыллаан биэрэр. Икки хумканы байан ян. Биһэ көрөөччүбүт кыттыар истиэҕиҥ, алло. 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 Истэбит. Здравствуйте. Здраво. Манна ити ГАИ үлэһиттэрэ биир боппуруостаахпыт. Бу такси үлэтигэр уонна автобуска особенно элбээбиттэр ити тас дойдуттан киирии гражданнар диэххэ кинилэр хайдах итиннэ үлэҕэ ылыллалларый даже эти столичные строительный рынок таһыгар элбэх тураллар ылары кытта хайдах үлэ барарый Кэлии дьоннор. Законно буолуо дии саныыбын. Атын регионтан эбэтэр атын дойдуттан кэлбит дьоннор таксига. Өйдөнөр. Махтал ыйытыы Ти бастан туран усайын быһаарыам ГАИ диэн тугу үлэлиирин ди. Контроллуур надзор диэн ди. Биһи буоллаҕына хокуон киирбитин биһи хайдах тутуһуллар ду хуох ду ону көрөр хааччыйар органнарбыт ди. Ол эбэтэр биһи буоллаҕына ким хайдах үлэ алалларын иин ону ырытар бырааппыт суох. Ол эрэн суолга бу дьоннор төһө быраабыланы тутуһалларын, төһө ирдэбилгэ эппиэттиирин ону көрөбүт. Ол быһыытынан онтон омуктар ол киирэллэрин туһунан этэр буоллахха кинилэр кырдьык кэнники кэмҥэ элбэхтэр. Ол онно сокуон ылыллыбыта бастаан ити өйдүүргүт буолуо Москваҕа Подмосковье ДТП буолбута улахан автобуһу КАМАЗ хаспыта Армянтан Арменияттан кэлэ сылдьар киһи дии. Онто сылтаан күүстээх сокуон лаһатаабыттара бу омуктары хайаан даҕаны Россия иһигэр бэйэлэрин бырааптарын уларытан российскай правалыахтаахтар диэн. Онтон буоллаҕына Крымы ылыы буолбута, ол ону сибээстээннэр уһатан биэрбиттэрэ биир сылга. Онтон иккис сылыгар ол бэлэмэ суох диэн буолбута, ону эмискэ киллэрдэхпитинэ бүтүннүү ити туох баар улахан куораттар тураллар, омук бар үлэлиир буоллаҕа дии. Туох баар үлэни барытын кинилэр тута олороллор. Ол иһин тохтуур диэннэр өссө икки сылга 2017 сыл от ыйыгар дылы тохтотуллан турар билигин. Ол, ол иһин буолла билигин эмиэ эппитим курдук ото үлэһиттэр ылалларын тухары үлэлииллэр була. Ону үлэһиттэртэн ыйытыаххына тэрилтэлэртэн. Оччону эһиги тохтотон бараҥҥыт кини быраабын көрөҕүт. Биһи көрөбүт, бырааптаах буолар бэйэтин дойдутун гиэнин ону тылбаастаах буолуохтаах хайаан даҕаны нууччалыы. Бу маннык маннык чыыһылаҕа маннык дойдуттан маннык категориялаах бу киһи бырааптаах диэн. Ону биһиттэн бэйэбит баазабытынан көрөбүт, хаста түбэспитий, хаста ханнык статьянан страптаммытый иин диэн курдук. Анал лицензиялаах, разрешениелаах. Көҥүллээх, көҥүлэ суох. Ону үксүн көҥүллээх. Үксүн барытын оҥороллор буолла докуменын. Үлэ үлэ алар дьоннор ол дьоннор эмиэ ылаллары ырытын көрөн барытын оҥорон баран биирдэллэтэллэр үксүн. Онто эппитим курдук уоран таксистар оннук омук да дьоно элбэхтэр. Ити индрайверга да бааллар буолуо, уонна араас службаларга да бааллар. Тону китте эппитим курдук эмиэ үлэ барар. Индрайверга хуохтар. Надежда, Чere Надежда эппиэтте сире. Российская Федерация Соппардары биһи аан бастаан көрөбүт, документарын көрөбүт. Онтон хас сыл үлэлээбитин, хас сыл соппарды сылдьарын эмиэ көрөбүт, хартыскаҕа түһэрэбит, докуменын көрөбүт. Уонна омуктары киллэрбэппит өҥөбүтүгэр. Эһиги Мен ту вопрос берем. Ол Дьокуускайга. Индрайвертер биһи таксилар хими такси службала була хати. Биһи ме законы кэтэһэн, ну, хи тоҕон тутуспакаты ол законы. Эһиги какие-то там маннык туору особенные привилегиялаах кутту тугу мин ону билеппин баҕарар. Биһигини тоҕо штрафтыыллар, эһигини вообще тоҕо тыыппаттарый? Тоҕо индрайвер такси службата буотах. Индрайвер диэн мобильный сервис уонна биһи индрайверынан туттар дьон индрайверга киирэн массыыналаах суоппары дуу бииргэ басар киһини булуон сөп. Улаата индрайвер диэн такси службата буотах диэти. Кини өҥө биэрэр булаады. Кини сибээс сибээс олохтуур. Сибээс олохтуур. Индрайверы диэн хайдах айбыттарай көмөлөһөргө, дьоҥҥо көмөлөһөргө диэн. Түргэнник таксины буларга көмөлөһөр. Түргэнник массыынаны буларга дуу, бииргэ бассар киһини буларга. Тоҕо официальный таксилар онно үлэлэппэккэ Тоҕо биһиэхэ көҥөлөөх суоппардар эмиэ бааллар элбэхтэр. То, конечно, бааллар, вот биһи холоро бу туохтар эмиэ. Туох кини туох диэн этэр. Бу дабаан таксины эһиги тоҕо индрайвердар өҥө кунаңҥыт хибэспитин биһи холоро массыыналарынан холоро массыыналарын бары туохтаахтар Onun ki hiya ki лепи мардапан тоҕо биһини леппахы. Ото Дабаантан элбэх сакаас ылбыккыт ди. Элбэх сакаас ылбыккыт син биир дабаан суоппардара үлэлииллэр. Үлэлииллэр. Биһим мен суоппардарым үксүлэр күүстэ бары эһиэхэ көһүннү иһэ Холобура мен туох керек гынан эмиэ вопрос бере. Индрайверны хадьар дьон безопасностька төһө Индрайверга наһаа элбэҕи ыйытыы киирэн эрэр. Билигин ол туһунан кэпсэтиэхпит реклама тохтобул кэнниттэн. Сөп, билигин Геннадийны Күндү көрөөччүлэр биһиги такси туһунан кэпсэтэ олоробут. Такси үлэтин туһунан онуоха дьэ бу интернет-агрегаторга, индрайвер диэн интернет-агрегаторга элбэх ыйытыы киирдэ. Ол гынан баран Надежда такси буолбатахпыт диэтэ. Такси сулууспата буолбатаххыт эһиги. Оччоҕуна эһиги туох функциялааххытый? Индрайвер информационнай өҥө. Ол аата биллэри курдук интернекка. Киһи индрайверга киирэн массыынаны булар, суоппары булар, ду бииргэ бассар киһини булуохтаах. Ол аата эһиги суһаллык таксист уонна хакасчыт көссүһэллэрин суһаллык тэрийэҕит. Оннук сыаллаах буоллаххыт эһиги. Онтон атына ол кинилэр били такси улууспатын буолбатахтарын быһыытынан сыаналара чэпчэки. Тоҕо диэтэххинэ бу таксиһыҥ бэйэтэ бэйэтигэр конкретно тиийэр буолар. Дьоно оннук буоллаҕына бу биһиги бу такси сокуонугар бу вообще петтеба баттаҕа бу оччоно ходар когда туох биһи биһи тоҕо туох ылабыт биһи биһи наада туох булан хаалабыт. Тоҕоттон эн такси улууспата буоллаҕын дии. Кини такси улууспата буолбатах. Ото мин мин вообще да оччоно кини такси суббута бо тоҕо кини такси өҥөтүн толорор. Пассажиры таһар. Тоҕо пассажиры таһар. Сокуоҥҥа бу Питер дуһуохту. Эһиги Эһиги пассажиры таһаҕаттына дьэ. Биһи пассажиры таспаппыт. Хаҥа куоҥҥа биһи эмиэ баҕабытын суруйбуппут. Интернет-агрегатор туох диэн буолуохтааҕый уонна туох эбээһинэстээх буолуохтааҕый диэн. Ону онтон көрүөхпүт туох тахсарын. Эн, Ваня, көннөрү эмиэ таһаҕын дьоннору уонна индрайверынан эмиэ таһаҕын. Индрайверынан үлэлиибин. Ону таһынан бу биир торговай центрга маҕаһыын киэнин курдук учаастак ылан арендалаан онно Дьэ, индрайверынан туһанарыҥ хайдаҕый үлэ онно үлэлиир? Индрайвер диэн наһаа үчүгэй дигинэн пассажир да өттүгэр уонна биир өттүттэн үлэлиир киһи хамыах олоор. Драйвер соппорга аан бастаан инструмент буоллаҕа дии. Баба, оннук курдук. Эһиэхэ көмөлөһөөччү буолар. Көмөлөһөөччү. Оччону Оччону оннук буолан холура индрайвер оннук хайы булата биһи служба такси наада туһаппан хаалабыт. Бу ки бу индрайвер билин бэйэтэ дьоннору холору бэйэтэ урок туох теневой экономиканы поддержка. Мин бу индрайвер теневой экономика туга көрүҥэ. Кинилэр оннук үлэлиир дьоннор үксүлэрэ бары уота, конечно, үксүлэрэ туох ким да налог нөрөөбөт. Эн паравалаах эрэ буол, киирэн регистрациялан үлэлээн киирэн бараҕын. Ону тулуйбаккалар ити күлүккэ баран алаллар дии. Онтон приложениялар өҥөлөр соҕуруу ынырык үчүгэйдик үлэлииллэр. Кинилэр онно хайдах үлэлииллэр? Көҥүл ылаллар буолла. Хуох эмиэ интернет-агрегатор курдук атын сокуоннаахтар. Өйдүүгүт аҕыйах ыллаҕата холобур киһи барыта улуусаттан тахха-тахха тохтотор этэ дии. Эбэтэр буоллаҕына туу кытта ханныгара остановка кимнара остановканы быдьаан ханныгара ми хаддара группировка курдук олоронно Икки үс сыл анара Ону индрайвер буолла билин барын ниппитче хоққанна холобур. Хоқ билин улусаға таққан куоластыыр киһи хоқ мен холобур неделени бу таксилыыбын баара хоға икки үс эрэ киһини холобур хуолтан булуохпун Мин булайын драйверынан тоҕо туһанабын дии. Тоҕо диэтэххинэ түргэнник кэлэллэр. Мин эһиги таксига эрийдэхпинэ ол диспетчери кытта хаһан этиһэн охсуһан бараммын ол таксим хас чааһынан кэлэрэ сыалай дьыала буолан хаалар. Мин түргэнник барыахпын баҕардым, киирдим, бачча сумаа барабын диэн өссө бэйэм этэбин, диктуйдуубун. Ол миэхэ оттон наһаа табыгастаах. Оччооннук буолан маннык гыныахха кини өччөнө эмиэ сокуону кэтэстин бу такси сокуону тоҕо киирбитэ такси сокуону киирбит буолааччы кинилэр бу драйвердар бу такси сокуону эмиэ өтө тутустуннар массыыналарын бары инженерэ буоллуннар бары туохтаах эмиэ күн аайы биһи курдук передрейскэй контроль барыта баар буолуохтаах оччоно биир туох иһин бу безопасность Надежда то иһиги оннук гыныаххытын сөп то холобура көҥүллээх эрэ дьоннору бэйэҕит приложениятыгар киллэриэххитин Ата оҥоруохпутун сөп онтон билигин оннук гыннахтан биһиэбэ тэҥнэһэ хаалбыт Ото көрүү Билин, конечно, билин кинилэргэ гостиницалар уонна массыыналар элбэх. авиакомпаниялар баллар дии. Отон син биир билет ылаары дуу, гостиница ылаары дуу интернет агрегаторын туһанаҕын буоллаҕа дии. Ол интернет агрегатор Эһи холобур эһиги билет иһин биэрэ быраапка суох буол холобура. Владислав Владимирович эһанааҕар кинилэр билигин лицензиялаахтарын бэрибиэккэлиэхтээхтэр дуу эбэтэр ити кинилэртэн ирдэммэт дуу? Минтранс бэрибиэркэлиэхтээх. Биһи буоллаҕына улсанан те эппитим курдук Госдумаҕа уонна Российская Федеральная Минтранска көрдөһүү сурук ыыппыппыт өссө былырын соразмерно эми интернет-агрегатордары штрафтыахха диэн. Ол таһынан холобура бугайылары кытта туттубут физическое лицо. 5000 штрафтанна, уонна баларга тиийэн эмиэ 5000 хас биирдии киилэгэ штрафтаахыбыт. Оччоҕо кинилэргэ уже невыгодно буолар вести бизнес штрафтан таҕыстахтарына. Ону бу законодательно ылыныахтарын надо. Билин ГАИ кэлэн кыайан штрафтаабат, суоппара штрафтыыр, балары штрафтаабат. Интернет-агрегатордар кинилэр. Уонна в части рекламы биһи УФАСка хорукуруйбуппут былырын. Бу маны разъясняйдан диэн, ону боппуттара УФАСтар. Онтон буллаҕына суд суукка биэрбиттэрэ, сөбүлэспэккэлэр арбитражный суукка. Билигин буллаҕына четвертый арбитражный суукка 17 февраля Читаҕа көрүү буолар. Ол көрүү тугунан көрүөхпүт буолла дии. Уфастар баран кыттыахтара онно. Ол аата кинилэр ханнык даҕаны хокуону кэспэттэр. Оттон хокуон көрүүтүнэн бүгүҥҥү күннээх ирдэбилинэн оннук курдук буолан тахсар. Ити хокуоҥҥа бар пробеллар диэн этиэх Пробеллар. Ол онно биһи туохтаан Оччоҕо уларыйа киириэ диэри иһин биир хайдах даҕаны информация биэрэригэр кини хайдах да бирибэккэлээбэт такси бу разрешениелаах туһуохту диэн. Ол иһин өнүрг элбэх киһи разрешениета суох лицензията суох киһитинэн через драйверынан через киирэннэр дьону таһаллар. Ол бу бу хокуон анал хокуоннаах бу таһар туохтаах аналлаах дьоннор ол иһин туохтууллар инник. Онтон Надежда иһиги ол разрешениелаах көҥүллээх дьоннору ыларгытыгар туох да мэһэйдээп булаат. Кэлбит дьонтон холобура эһиги. Аты билигин биһи эмиэ оннук үлэлиибит. Юридическая консультация уонна көҥүл суоппардарга эмиэ көмөлөһөбүт. Эбэтэр ити ипилаах дьоннорго туора рейтингнэрин үрдэтэр дуу элбэх какаска түбэһэр дуу туора туохтара оҥорун эр холобур. Оччоон элбэх киһи холобур Стимулланар буолла. Стимулланан үлэлиэтэ буолла. Ипа хардыгынан ынырык борустуой. Онуоха биһиэхэ эмиэ Минтранс көмөлөһүөхтээх. Түргэнник Олор миэхэ үлэлээбит ИП-лаах уолаттар бары ИП-тар таха-тахалар бары драйвер элбэх үлэһиттэр билигин. Конечно, выгодно было. Докуменнара бар. Докуменнара бар үлэһиттэр. Тохтотоллор. Э, биһэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ истиэхэ иҥэрэ. Алло. Алло. О, истэбит. Истэбит, аха. Биһиги эйигин истэбит. Аҥарабыт. Аха, саҥарыҥ, баһаалыста. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Куораттан Аннабын, Анна Федосеевнаны өттөн алта аастаах кырдьаҕас киһибин. Бу Ромалаах Федяны эфиргэ тахсыбыт кытылан эҕэрдэлиибин, үөрэ аҕай олоробун. Наар Федяны айаннааччыбын. Аха, эн хантан эрийэҕиний? Амматтан? Куораттан эрийэбин. Куоракка Амматта куоракка наар кэлэбин барарым Федянан. Кини тарыыба чэпчэки уонна наһаа үчүгэйдик сылайда сылайбаппын кининэн айаннаатахпына. Оруом эмиэ сиэ баата ыытаар. Ону наһаа оҕолорбун көрөммүн үөрдүм аҕай. Ону эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэйдик этэҥҥэ айаннаан, олох сылай туохпун дьоллоох-соргулаах буолуҥ, куруук этэҥҥэ эрэ айаннаан айанныһыдьын алгыыбын. Дьоллоох-соргулаах буолуҥ. Уонна бу Федор ааспыт сыл түмүгүнэн Амма улууһугар бастыҥ таксист диэн аатылбыт. Итини буолла? Буота. Номинация суоппардарга. Аха. Суоппардарга. Бастыҥ суоппар диэҥҥэ да чоҕуна. Типа оннук курдук аха. Аха. Итини буоллаана норуот куоластаабыт эбит. Онон наһаа үчүгэй диити. Эп те уонна то кэпсэтиибитин. Онон сибээстээн оттон мин Амма нэһилиэгин дьаһалтатын уонна жен комитет ту совет ту тэрийэн ыыппыт этэ. Ол олор муддук куоластааһыны тэрийбиттэр, олорго махтаныам этэ. Уонна куоластарын укпут мин пассажирдар бар. Эн хардары махталгын тириэрдэн. Эп отон кэпсэтиибитин түмүктүү хайыҥ уонна дьэ туох диэн ыйытыахпын баҕарабын түмүккэ. Бэт кылгастык сеп. Ити куттала суох айанныырбытыгар дьэ туохпут билигин тиийбэтий дэҕэһий. Отой түргэнник. Эппитим курдук, хайаан даҕаны иһин биир айанныыр киһи бэйэтэ ирдэбиллээх буолуохтаах. Хайаан да көрүөн туоһулаһыан наада хаатар. Бу киһи таксист туһуох ту, массыынада хаатар таһан көрдүн, үчүгэй дуһуох ту. Курун хайаан да бааннын курун. Тоҕо диэтэр бу биһи күн аайы көрөр саахалларбытыгар куруох киһи хайаан да эчэйин ылар. Оттон сокуоннарга уларыйыы киириэн наада. Санаабар. Сеп. Мен этиэм бу олоссааччы көҥүлэ суох хуоппар көҥүлэ бу анал көҥүлэ суох хуоппарын кытта айанныыр буоллаҕына саахалланыы түмүгэр киниэхэ туох даҕаны бу страховкатыгар тугу да ылбат. Ону өйдүөхтээх диэтэ. Надежда тугу этэрдээххиний? Отой кылгастык. Ото индрайвер индрайверга кирдэххинэ соппар аатын суолун көрүөххүн сөп буоллаҕа дии. Ол иһин сэрэхтэ сэрэҕэ суох Владислав. Хокуоҥҥа бар итэҕэстэри бартын тулунан ылынан ити хайаҕастары бартын бүөлээтэхпитинэ үлэ хайдан барыаҕа диэн. Дьэрэ таксистар аттарыттан биир киһи этэр, түргэн баайтык. Петр да. Биһиэттэн пассажирдарбыт элбии турдуннар. Онно ити гаилартан ыйытыам этэ переоборудованиены ханнык күннэргэ оҥороллор эбит ол? Ханнык баарар күҥҥэ куоракка Бүлүүскэ тракка биһи оҥоробут. Дьэ, то киһи хаан баҕарар чэпчэки уонна суһаллык кэлэр барар таксига наадыйар, онон ону таһынан өссө куттала суох буолуохтаах диэн биһиги ирдиэхтээхпит. Ону оттон ол ирдэбил эмиэ барыахтаах. Ону умнумаҥ уонна эһиги такси өҥөтүнэн туһанар буоллаххытына, баһаалыста ирдээҥ ону. Көрсүөххэ диэри.